Litum News 24 Karbiang channel ke larat nang litum kardom pazeri glo kardom ani wangso nang litum berta kimi nang wan pesan si pini le thot stamina litum berta kimi nang wan people se bangso berta kimi lake isit pedam lo kedam tang por hot hala diput ahi thielong mate lang oke jor ahi thielong inut akar bi ho phat mate alang li inut keselong ke klem abang phu alang li phan akapreka khai tum no pak pen chor lulut ason pen halaso ahuni pen par prakapi non angra dak karbia khai tumsi lo padol lap nai lepen trading license doang setame thanang ji pusi penang an abang phubang phetum ke hangpon padolo sontak taksi non 24 kalang atum hanang pak lain pon pen ni tum na thek palong lo non kedam tanga por hut an ke thek long pon ateng pulote labangso lang ok ahiti mate lang ok ke jora hoy ke karbia khai tumsi ong pon lo sinon sontak taksi alang litum penang an abang phubang phetum stamin la sontak taksi hala dak dipu ahichi long mat hala dak oke jora dim long stami alang litum karbia khai phale padola basonte alang litum han trading license pila basonte tu pinang anabang phupang phetum aninga lo kamatha do sontak tasini lika chini ponji phan nili bori ponji non nili tum ke do lake dipu hichi long ke do lake power house hichi long dadak oke jor pinang anabang phupang phido pinang karbia khai tum oke jor do si bangso oke jor mate lang bangso lang oke jor long nili ithe thini westami alang litum pen ka chini phan nili bori ponji aprang si karbia khai tum ta kacuki cokam amo mate jor colang amo stami penaan paprang dun lu pusinil tum thek ponlong lo se sontak tasanil tum ke thek ponlong ateng punote non bangso ahichi long mate dipu rong sope long ke do power house ahichi long stami pena anabang phubang phetum karbipi atum karbipi tum stami jor colang amo paprang dun bom si thek ponlong lo si non ni litum chini phanil bor ponji aprang si lapu ila alang li nut karbipi lo alang li ni phan pensinili ka chini phan bori pon lo alang li pudam langdam lo punta alang li hen lo karbiang bong pen inut pindeng sumpot karbia pindeng sumpot pini pekok ting thang lepen alang li bangso ok sami alang li tum mate lang ok sami alang li thang cepat du grupen alang li bang lang ok jor pono se bangso lang ok jor pothang ni ka chini phan bori ponje alang li kopi alang ning alo lam kopi si puji mal pen kopi si ning je jima lepen non alang li kachuning riji haladak diput ahichi long mata dimante diput taun long mar halak lang ok jora long stame alang litum kopi ko sonang deng malang litum mangpon ma alang lining alo pen akapre khai tum han stame pajor long dang ma pajor long dang trading license kopi si kedam tang for trading license ing than lap ni pena anabang phubang pitum dolo salang lihin pen chini phan bori pon po aprang sinang phan kardom pajir pilo niltum News 24 card biang long channel hin pen kardom nang litum ladak alang ke visit pot aprang sinang litum ma phanili kardom nang pajir iglo kardom nang li kopi puji de haladak kedam tang por hod hala bangso ahuni pen parda pinon ni tum theklong lo pena anbang phubang phetum bangso hichilong mate oke jora hitilang oke jor hichilong pena anbang phubang phetum karbia khai tum theklo jor cholang mo thek bolong lo mangso puthak nangli angko haladak min town mate haladak lang oke jor hichilong manang lihin pen kupining jeji lang ok hithi long bangke cho aprang after a few days aprang kifo abang phu ke lake hengnopik incident sa haladak ilitum imi thang adim long ta pho et lo la pot sinon kibon klak abang ka alang li kifo nang apot lo he la sinon ni lipudam ji po bangke la min center long sita me min bazar long sita me banga khai tum si do thip matidi banga khai lo atum si do thip la si banga khai man tanang jordan ri poke ilitum pun edaji athema business is the first priority palam do anke pun lasi nilitum kachuning riji pu bangke lalo non ke chilang mi pik li jonil tum tak power house long arling pi tum tak ke jor lapen lapu pinso tum ta arling side lo lasi lason tak taxi nilitum ladak ason tho se hola dak min center long ta arling tum phanak pa jor long ason te puya si nili mathada non anta ala bangso adim non anta impu pon pelang bangso hichilong oke jor matelang oke jor hichilong anta impu pon pelang bangso puthak pang puji phan nangli ning peni mathama mete karbiang long tormas council la pente town committee la pen bazar committee la alang litum hanang lihin pen peni ning jejim nilining kamatha dam ke nilige matha un la solam ke bon klak te puya si nilining matha athema alam chingwai lo pulotang te alam ke dobompo la sila nonoson ingsamri lo pote alam ta avedet po rengke ili tum la arling tumak si chido thip nang ji po bang si nili matha dam jong si khuli lo pulotang te banga khai ke nang do dun le po ako alam ta do le pola si chingwai vedera pangsamri non anke imithang chido nang dak imithang adim ili tumi trading license nang ne ajata nang ne ili tunge business ke kopilo be your own boss palam do imithang adim
dim ke la hello be your own boss polo tang imi thang hello I hem full lo imi thang hello ili tum customer lo itum hello kachi nam nang polo dak imi thang dim ke la hello ni lipudam ji pabang ke lapen tim karbiang long phani lipudam ji pabang ke la hello je CM tuliram rong hang sitame kado kavela dak ki Charlie atum ta do olo risu yang na sami sakuri ke pador et ke un elo pi et ke un elo sami aning ke hang pen non ni tum sarbi madam sami ni tum nang bar lo mati vimen tum nang bar lo jo na sila son dak si risu yang dam tani tum son thot nang bar na claim dun polo tang te di men chi thengare chi chokaret ke damun e banga khaita sitame ili tum bang la business sahin bang wang chet pen claim bom lo bote banga khaita chingdat po la so bang sini nili ki puda kaprek nang li ningal pen pini kaning jeji dulang nili ningal lo pen kaning je pu ke la hello tim karbiang long CM sar sitame nili tum ladak non okki jora dim sitame nang visit te nang lang te po anju nili ninga bang ke nili ning kamatha dam ke CM sar phantala sinili chuning rilo nang visit thap po bang lo nili tum non la an ka chilang mi jo arleng pi tum okki jordi aprang nili la an thek long le sitame pini ke jo la po an kilang mi nili tum adap ani gang sam nili tum ke wang he morning evening nili tum chipaduk pik an lo la pen customer ta do na sila son dak taxi hola dak main market long sitame arleng pi tum man tanang jok po non la pen ke pinso tum handet pan pinang ne lo pia sinili matha dalalo te chelang mi pik po ili tum si dak imi thanga dim long chi dolo pola tang telang mi pik po sinili matha da kurang thu choro lo non nili nang li tumphan news 24 ka langra phanang li tumphan nili nang baklang polo man nang tum marjulong lo dak ki chokama mo penak ma choklem chodama mo mane karbiang long akhai karbia hai atum la solo sotum stami ke claim ke dam akrong alang litum choklem chodam akrong alang tum paprang pon bomlup senoni litum thek bonon la so teng polote la senon alang litum han alang litum kachuning ria teng mte karbiang lo Thomas Council CM Dr. Tuliram rong ham khastame alang litum non nilitum ke do bomadim la ke dipu rong sopelong ke do dipu power house a hithi long lo dipu power house a hithi long ke benang an chukki chokama ma choklem chodam amo solo sotum alang litum paprang pon bomlo stami alang litum kopi koson pelne alang litum katikuk dokok hai tame alang lijong si labang so dim long na humri na humpat lu punte alang litum kemisana birta long ponji pusinil tum birta ripon long lo se amson lason tak tasinang litum han anso se misana birta niston for kalang rapan paklang ponji tame non bang so sain kun kenili tuman si ripon chekpo nilong video journalist fangkiri teron nang cerap chitun per birta pangdap konili jiten teron